Nos ta bezig ta kambia e wood fendernan. Kaminda e ferry ta dal ta un protekshon pa e no dal riba boton. Nos ta kita e bieunan pone nobo. Nos a kuminsá fe na Piebrug te na Duana. Antes e tabata palo, awor ta kunststof. Esunnan a bira bieu, nan tin hopi aña, mas ku 20 aña. E proyekto aki nos a haña ougùstùs te ku desèmber. E ta fuerte, pero dushi si. Ya, so despues ku nos a kustumá kuné kaba, nos ta hasié ku mas smak pa nos kaba e proyekto. Mi ta haña trabou dushi si. Dikon? Pasobra mi ta siña algu nobo kada dia. Manera e boutnan ku ta keda pegá, kada dia mi ta haña un nobo ku tur eseinan, un mas frus ku otro, un mas doblá ku e otro. Diferente kos mi ta haña kada dia. Ku mi por bisa despues, bisa mi yunan òf mi nietunan ku ta ami a kambia e palunan. Nos nos ta landa den kaminda nos ta dùik pa traba e awa, pero awe mi bin ku paña pa landa. Dikon? Pasobra abou ta mas fásil pa mi traha ku ariba. Manera wou kon nos mester a para tene ku pia e ta algu ma e ta hasi bo mas doló ku ora bo ta den awa. E ta peligroso? Sí, pasobra bia pasá brand koral a pika mi. Bo ta haña bestianan straño, lionfish tambe nos ta haña aki bou. Tribon ta ainda no. Nan a tende si ku nan ta bin paden pero te ainda no sa mira tribon aki. Ya para no, si tabata mi dia ta mi dia. Fuerte, e ta fuerte.